Pang kinilaw. Wow, ang sarap. Kinilaw. Wow, chicken. Wow, liempo. Ano to? Wow, Wow, siopaw. shabu-shabu. Wow, biko. Wow, sushi. Wow, barbecue. Wow, prutas. Wow, tinapay. Wow, pizza. Wow, cake. Wow, kilawin. Wow, ang sarap yan. Balutin mo ako. Ano yan, Ate Apple? This is soup. Happy New Year, everyone! Goodbye, 2025. I love you. Parang masarap to, may ramen eh, no? Kaya mo sa Isa! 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 Oh, go, isa! Kompleto na ba? Ilang minutes na lang? 3 minutes to go! 3 wala pa! Wala pa! Happy New Year. Happy New Year. Nawalan. Oy! Ayoko na. 1, 2, 3, go! Okay guys. 5. Happy New Year kuya. Hindi kami sasakay. Lampas yung dadaan ha. Go! Woo! Hoy, anong ginagawa? Wow! Hello! Hello! Woo! Yeah! O team! Hello! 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 Game! Wait kasi nahangin eh. Wala namang hangin talaga. Pressure yan. Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Silence. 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 Yan. Wala. Wala pa. Ano ba yan? Game. Game. Uy, baka sumama. Sumama ka. Paano ka naman sasama? Hala. Hala. Isama mo lahat ng sama ng loob mo. Ipaputok mo sa langit. Woo! Next pa. Wow! Wait, wait! Uy! Uy, si Jan! Yeah! Uy! Gago, ba't bumaba?
May nakatingin na ako. Oy, gago! Happy New Year! Inubos lang yung paputok para mamaya wala nang problema. Alasing ko na, nang babulabog pa kayo. Ano, Enzo? Akala ko yun eh. Hindi po tayo tapos eh. Kilala nyo ba yan? Yan si Enzo. Kapitbahay namin yan. Ang pogi, di ba? Artista yan! Okay, Happy New Year! Happy New Year, Enzo! Happy New Year! Next time ulit. Wait lang. Mo. Okay, guys. The last man standing. Anong oras na, Kasi? Anong oras na? 8:05. 8:05. Grabe. Okay, ingat, Enzo. Happy New Year. Next year ulit, ha? Every year pala to. Oh, every year na yan.